Hi friends, welcome to Kanghon YouTube channel. Nanglitum aphan neli eson alam nangkethan ponji do, korjang risomar atum aphan ba ju korte ingjir atum aphan pusitame. Alam ke lason lo, jen nanglitum ta bang yok ta ning ke chidok hurlo. Risomar pulotangte dei. Risomar lo korjang lo pulotangte bang yok ta ning chidok kedo. Kalima. Alam ke lason lo, nanglitum ta mane inut bak dopo mane. Arloso aphan ketheklong cheng pen ning dok-it, tini un-edet. Bang yok seta ba nanglitum angbong la do tahai mane, mane neli ta kephotang lo. Ning chedok pu, ning chedok pu ke pu tovar damphri ba vangput. Ketheklong pen arloso me-o ma ning dok-un-det pu kali. Kalima. Ning dok-it pu bang do, bang yok ta do, mane tini un-edet dei, do bang yok ta. Lasi neli asapso tame, aldon seta nangparju ponpo hedi thekthe he. Yes ta. Arju-ik noi. Jongsi nanglitum arjumesen ba nanglitum buji dam pulotangte, neliphan subscribe nangpi-ik tha lapen comment nangpi-ik tha. Comment along le nangthan-ik noi, chokchelang chok pusita. Ma neli, yes ta alu nangparju ponpo hedi, ithevet seta hedi. कभी कभी मेरे दिल में तुम्हें ख्याल आते हैं. Mane lason lo, arloso aphan ning dok thu-ong mane kaiketa mathaverlo. Mek le jang punon, nahok le do, nahok le dam punon, arloso si matha damverlo. Dei, lason lo ke dei. Anke, कभी कभी मेरे दिल में तुम्हें ख्याल आते हैं, serup apli pli mandet nangharchi, nedam aling nangdunkri. Mane lason lo, alam abang ke dei, kalima. O, ili jongsi ning dok-it pute kaiketa ining alongsi doverpo mati dei. Anke ili nahok le dam pusitame arloso ke nangdunverpo, ili matha dam putangte chenon ason pu chetheklong phrong phrek pusitame ili matha dam pute mane arloso si theklong. Ining dok-it pute kalima dei. Pulotangte anke ining dok-it pute kaiketa ining alongsi dopo mane ining along pen tini un-elo arloso jongsi ning dok-it pute. Anke ili nahok le do dam sitame nangdunkripo. Kachinghon ong mane kanghon thu-ong aphansi serup apli pli pu ne se pinchong lo hedi, friends atum dei. Serup apli pli mandet nangharchi, nedam aling nangdunkri. La-an chotlo friends atum, nanglitum lang-ik tha. Lapen jongsi nanglitum jongsi chokchelang pute comments along nangpi-ik noi. Lapen jongsi nanglitum pen kelang ning dokak pute subscribe nangpi-ik tha. Thank you.